Nō ngā rangi whakatā nei i tū ai te ahurei a Tauranga Moana, Tauranga Tāngata i te moutere o Matakana. He ahurei ka tū ia rua tau. I reira ngā iwi e whai pānga ana ki te moutere o Matakana, arā a Ngāi Te Rangi, Ngāti Ranginui me Ngāti Pūkenga. I te rā whakamutunga o te ahurei ka tū he taukumekume, he hākinakina hoki. I reira tā tātou kaikawe korero, a Mārena Mane e mātakitaki ana. He mahi uaua kia eke ai te tini o Tauranga ki te moutere o Matakana mā runga pōti. Me kī tēnei, nē, i roto i te, te reo Pākehā, ko ngā, ko ngā logistics, nē, me pēhea taea te nuinga o te moana kia tae ake ki konei. Kotahi tau hāwhe pea rātou e whakawhiriwhiri ai i ngā koro mō ngā take me pēhea, me pēhea taea ai te tatū pai tēnā o ngā kaupapa. Ia tau ka kawea mai e ia hapū ō rātou tāeratanga ki te hui taurima, ahakoa te ngākau whakataetae kei waenganui i ia hapū, kei te mau tonu te ngākau whakatoi. He rawe te kite atu te noho tahitanga o ngā iwi, o ngā hapu katoa o te moana, o Tauranga ki konei, whakanui ai i tō mātou Tauranga moanatanga. Hei tā Rolleston, ko te moutere o Matakana he kaupeka nō Tauranga Moana, ā, ka warewaretia rātou ētahi wā. Kia tono mai, kia haramai ki konei, e E toru ngā wā o mua i te tono mai ki tēnei o ngā, o ngā kaupapa kia haria mai ki konei, ā, kia tae atu te moana ki roto i a tātou. Te mea hoki, te nuinga o te moana kāre kia tae mai ki konei. Ka tīmata i ngā tautohetohe i te ata. Kai hea rātou? Kei te karapu o. Āe. Kātahi ko ngā kuia me ō rātou kēmu. Ko te netipōro, ko ngā pēpē me te putupōro. Arā, ko te kēmu e kīia nei ko Top Town. Te wini me te kite kei te menemene i ngā tangata katoa. He te hākinakina i tākaro koe i tēnei rā? Whipper rugby. Ah, mō tēhea marae? Huria. Whiwhi ngā tries me um, um, tiki the, the tags. I tākaro koe i te aha, ā, i wini koutou i ō koutou kēmu? I tākaro au i te netipōro engari i hinga mātou i ō mātou kēmu katoa. Hei te rua tau ka tū anō te hui taurima o Tauranga Moana, Tauranga Tangata ki Matapihi. Mārena Mane, Te Karere.